Assalamualaikum, sepihak dek kami kunan datang nan sararak langkah dari rumah sarayun lenggang binan golong menuju ranah kampung nangko. Kampung nan endah ketinggian di paga bukit bekuliliang di salo gunung tungku tigo nan cukui sajarangan. Batang kerambia linggayuran rumpuiknya gatia-gatialan sawah bapiriang dinan data ladang mapetak dinaler yang cando dusun batumpak-tumpak. Mai jaurono parak mudo jaguang mau piah bilang tangkai bak timah bungo ladonyo. Buah taruang ayun-ayunan salo manyalo kacang panjang ngan timun mangarang buah. Maka dilihatkanlah jalanan panjang jalan raya titian batu labuh gadang cindai tajelo. Labuh gadang cindai tajelo kasiaknya mipih bak di pipi apa siannya aluh bak di pintiang batu bulik susumber susu. Kanari bukan kanari sajo sekajui tumbuh jui lalang. Kamari bukan kamari sajo gadang kasut dan bajalang. Badi aja pun di Bangkaulu penembak kapal di Muaro bari ampun nambo dek pangulu sambut lah